Ya. Karena begitu luasnya surga yang telah Allah ciptakan untuk siapa? Untuk orang-orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan orang yang banyak amal. Banyak amal, Allah tidak ridho, nggak bisa masuk surga. Banyak dosa, tapi karena taubatnya Allah ridho kepadanya, dia masuk surga. Maka dari itu, jamaah dirahmati Allah, satu doa dari ulama kita Syekh Athaillah As-Sakandari dalam kitab Syarhul Hikam, jangan pernah alpa dalam setiap pagi dan petang. Fil asbah wal amsah. Pagi dan petang, pagi dan sore, kita baca, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah." Semuanya, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah." Ini banyak-banyak baca ini, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah." Bahkan Imam An-Nawawi, ya, menjelaskan di penutup kitabnya, ya, itu dia jelaskan bahwa setiap selesai melaksanakan salat lima waktu, doa kita ditutup dengan kalimat, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah." Agar, apa tujuannya? Agar Allah mengakhiri hidup kita dengan mati dalam keadaan husnul khatimah. Nasaba yekko amalatta melo yattuang, Pak, degaga. Setiap hari kita penuh dengan dosa. Mile'na matae, maringkalingana dacculie, yakkana aje penuh dengan dosa, Pak. Betul tidak? Iya, Pak. Coba kira bilang-bilang idi pabbalu'e. Siaga dosa ipegau lalenna sessoe. Idi pappasae. Nappaki melo nonno pole bolae, engka memang nayita aurat. Lettuki pasae taniana aurat ita lollo poppa. Betul tidak? Iya. Iya makkunraie, iya ko siruntu i lakkainna la ilaha illallah majjamerru tappana. Tapi ko siruntu i lakkainna bali bolana, "Dari mana, Pak?" Lembu'na iya ko lakkainna bali bolana newa ada, tapi ko lakkainna newa ada la ilaha illallah liwa kasara'na. Engka ga mappakkoro? Tega taunna? Maloppo suarana bapak e nasaba magai nabayangka benena. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala.